Sia'ni padecengi sempajatta. Nasaba iyami tu matu ditiwi, tiwi asalamakeng. Namo maga sogi'na tauwe, namo maga terkenalna tauwe, namo maga tanrena jabatanna seddi rupa tau, manna tinggi jabatanna seddi rupa tau, mingka tena nassembayang, tena sempajang, maka tanda cilakangngi atu. Namo maga sibu'na seddi rupa tau, namo maega waramparanna seddi rupa tau, malowang dare'na, manghetto-hetto galunna, tapi narekko de' nassempajang, tanda acilakangngi atu. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, "Awwalu ma yuhasibu bil abdi fi yaumal qiyamati as-salah," yang akan awal-awal yang akan dihisab nanti di akhirat kemudian, yang akan pertama nanti dihisab oleh Allah nanti di akhirat kemudian, yakni masalah solat. Jikalau bagus solatnya, insya Allah semua akan ikut bagus. Tapi kapan solatnya tidak baik, maka semua akan ikut tidak bagus. Acilakanna rupa tauwe, acilakanna tauwe, narekko de' napadecengi sempajanna. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'in wa nastaghfir. Wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta fil alamina innaka Hamidum Majid. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala aidan, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, marilah kita senantiasa memanjatkan puja dan puji syukur atas kehadirat Allah, di mana pada siang hari ini Puang Allah Ta'ala engka siki nawereng pammasena nennia pappenyamenna nennia hidayahnya, sehingga pada engka siki hadere ri lalenna iye onrong mabbarakkae, degaga akkatta laing, insya Allah, sangadinna untuk menggapai rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, ahadireketta iye essoe, sininna jama-jamatta, insya Allah, nabalas i Puang Allah Ta'ala nasaba appalang maraja. Yang kedua, salawat dan taslim senantiasa kita kirimkan atas junjungan Nabi Allah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yattiwikengngi laleng asalamakeng, Nabi yang membawa umatnya dari tempat yang sangat gelap gulita menuju cahaya yang terang benderang. Sebagaimana yang kita rasakan ini karena iman dengan Islam, sehingga alhamdulillah pada engkaki rasakangi kenikmatan iman dan keislaman yang kita rasakan pada saat ini. Mudah-mudahan insya Allah nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba insya Allah syafaatnya nanti Rasulullah, barakka'na salawatta, kita akan mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti di akhirat kemudian. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Marissengeng ri seseta, sebagaimana kita ketahui bersama bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan manusia itu, bahkan makhluk-makhluk yang lain itu, tidak ada yang lain sangadinna kecuali hanya untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana dalam ayat dikatakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Telah Aku ciptakan bangsa jin dan manusia illa liya'budun, kecuali hanya untuk menyembah kepada-Ku. Jadi, agi-agi kehidupanta di dunia ini, Allah telah menciptakan kita sebagai manusia illa liya'budun, menyembah kepada-Ku, sehingga insya Allah, mudah-mudahan dengan penyembahan itu semua mendapat nilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Allah perintahkan kepada kita supaya kita tidak jauh daripada menjauh, supaya kita tidak jauh daripada apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya, supaya kita tidak jauh, supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menjauhkan kita, supaya kita di senantiasa yang kita lakukan ini supaya mendapat nilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba sitongenna yang perlu kita perjuangkan yakni appalatta. Ada orang kalau untuk berbicara tentang pahala selalu berpikir-pikir. Ada orang kalau senantiasa untuk ibadahnya khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu bermacam pemikirannya. Narekko untuk linona, bahasana, narekko untuk linona seakan-akan dia berjuang setengah mati. Temmakkada esso, temmakkada wenni, temmakkada bosi, temmakkada tikka, yang penting jajiwi jama-jamang linona. Yang penting jajiwi untuk dunianya. Tapi ketika untuk akhiratnya, ketika untuk perjuangannya, untuk menggapai rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, seakan-akan mappikir-pikiri, seakan-akan dia pikirkan, seakan-akan dipikirkan 100 kali. Yang penting ini akhiratnya seakan-akan selalu dibelakangkan. Tapi untuk dunia, dia rela untuk berkorban. Nah, perlu kita ketahui bersama, dunia ini hanyalah singgahan. Iye linoe onrong leppangengmi bawang, de'gaga melo tuo batu ri lebo'na iye lino. Tidak ada yang akan hidup selamanya. Suatu saat pasti kita akan tinggalkan. Apakah di waktu siang atau malam? Apakah di waktu sehat atau sakit? Apakah di waktu kita punya jabatan atau tidak? Apakah di waktu kita kaya atau miskin? Ketika narapi wettunna, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Maka apa yang akan kita bawa? Tidak ada yang lain adalah amal. Tidak ada yang lain adalah amala. Makanya, perlu kita perbaiki, perlu kita jaga. Mari kita memperbanyak amal. Sarekkuammeng, insya Allah, sininna yamanennaro akan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada tiga amal, engka tellu amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Narekko dijamai jama-jamangnge, insya Allah mattentuni namasei Puang Allah Ta'ala. Makanya untuk ramai, untuk malai, untuk merampei pammasena Puang Allah Ta'ala amala'na, insya Allah, maka senantiasa kita supaya dirapi iyewe tellue pangkaukeng, mudah-mudahan insya Allah engkaki salah seddinna kuritu. Agaro, yang pertama naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, yakni as-salatu liwaktiha, sempajang pada waktunya, sempajang ri pammulangnge, sempajang ketika bersama dengan imam, dan sempajang yang kaminang mulia, yakni di dalam masjid ini. Sempajang kaminang makessing iyanatu berejama, berejama kaminang makessing iyanatu mabberejama ri masijie. Makanya narekko meloi makessing ibadata, elo makessing sempajatta, yakni dilaksanakan pada masjid-masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk di dalamna iye masjidta. Maka apa perlu perhatian? Yakni padecengi sempajatta. Nasaba iyami tu matu ditiwi, tiwi asalamakeng. Namo maga sogi'na tauwe, namo maga terkenalna tauwe, namo maga tanrena jabatanna seddi rupa tau, manna tinggi jabatanna seddi rupa tau, mingka tena nassembayang, de nassempajang, maka tanda cilakangi atu. Namo maga sibukna seddi rupa tau, namo maega waramparanna seddi rupa tau, maloang dare'na, manghetto-hetto galunna, tapi narekko de nassempajang, tanda acilakangi atu. Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, "Awwalu ma yuhasibu bil abdi fi yaumal qiyamati as-salah," yang akan awal-awal yang akan dihisab nanti di akhirat kemudian, yang akan pertama nanti dihisab oleh Allah nanti di akhirat kemudian, yakni masalah solat. Jikalau bagus solatnya, insya Allah semua akan ikut bagus. Tapi kapan solatnya tidak baik, maka semua akan ikut tidak bagus. Acilakanna rupa tauwe, acilakanna tauwe, narekko de napadecengi sempajanna. Acilakanna punnae seddi rupa tau, narekko salatnya dia tidak jaga. Maka sungguh neraka baginya jikalau dia tidak menjaga solat lima waktunya. Paling bahaya kalau salat lima waktu kita tidak jaga. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka jaga salat kita. Narekko dijagai nero sempajatta, insya Allah engkana tu modala. Narekko dipadecengi tu sempajatta, insya Allah engkana tu tanda keselamatan buat kita. Tapi narekko de tona dijamai sempajang linota, de tona dijamai sempajatta untuk akhiratta, de tona najaji linota, maka nauzubillahi min zalik, itu adalah tanda-tanda kecelakaan buat kita. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Itu amal yang pertama paling dicintai oleh Rasulullah dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, amal yang paling dicintai oleh Allah dan Rasulnya, yakni al-jihadu fi sabilillah, berjihad di jalan Allah, berjihad di dalam agamana Puang Allah Ta'ala, berjihad untuk memperjuangkan agamana Puang Allah Ta'ala. Yang namanya, di mana dimaksud dengan berjihad? Ini yang perlu kita jelaskan. Ada orang bermaksud berjihad bahwa melalui perang. Ada orang bermaksud berjihad melalui dengan peperangan. Ternyata tidak. Peperangan sekarang sudah tidak ada lagi. Peperangan sekarang sudah tidak ada lagi. Maka apa yang perlu kita jihadkan? Yakni berjihad di jalan Allah, memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni contohnya memakmurkan masjid, dipattama di masijie, berjihad di jalan Allah, bantu agamanya Puang Allah Ta'ala, berjihad di jalan Allah, bantu ketika ada pondok tahfizul Quran, berjihad di jalan Allah ketika ada proses pembangunan masjid, di situ kita sumbangkan, apakah bentuknya tenaga, apakah bentuknya pemikiran, atau bentuknya moral, atau bentuknya moral, atau bentuk bantuan segala fisik, maka itu termasuk jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menuntut ilmu, idi passikole anak-anakta, pattamai di pesantrengnge, kasih masuk untuk tuntut agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko tania anakta, eppota, narekko tania eppota, eppota, eppota. Karena itu termasuk di jalan Allah, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mari tanamkan nilai keagamaan kepada anak-anakta. Nasaba narekko engka anatta dengan Al-Quran, narekko engka anatta cintai agamanya Allah, insya Allah modal bagi orang tuanya. Narekko engka anatta macca mangaji, modal bagi orang tuanya. Narekko engka anatta mattama di pesantren, modal bagi orang tuanya. Magai, ketika matu ditanyaiki dalam tu dalam kuburu, ketika kita dikutanangi nanti dalam kubur, ditanya dalam kubur, "Man rabbuka?" Tidak bisa dijawab. "Man nabiyuka?" Tidak bisa dijawab. "Man imamuka?" Tidak bisa dijawab. Tapi pada saat itu ada anaknya sholat, ada anaknya mengaji, ada anaknya pintar azan. Makkutana matu malaikat Mungkar Nakir, "Siapa itu yang bertanya mengaji di atas dunia?" Nabilang Nakir, "Anaknya yang kusiksa orang tuanya sekarang." Kalau begitu, hentikan penyiksaan. Barakka anaknya pintar mengaji dan pintar azan. Subhanallah. Itu adalah salah satu termasuk jihad dan insya Allah termasuk dicintai oleh Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, amalan yang paling dicintai oleh Allah dan Rasulnya, yakni birrul walidain, yakni mencintai orang tua, dipoji tomatoatta, dihargai orang tuata. Insya Allah konsep keselamatan ketiga, narekko dipakessingiwi ampe kedota ri to duae pajajiatta. Nasaba iya motoki jaji essoe karena doanya orang tua. Iya motoki menjadi pejabat hari ini karena doanya orang tua. Iya motoki menjadi tau sugi hari ini karena berkat perjuangan orang tua. Setetes air susunya ibu, setetes darahnya ibu, kita tidak akan mampu membalas. Biar berapa kali dibawa untuk ke tanah suci, itu kita tidak akan mampu membalas. Makanya kita tidak bisa membalas kebaikan orang tua, hanya bisa berbuat baik kepada orang tua. Birrul walidain, maka insya Allah itu salah satu. Dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, "Ridallahu fi ridal walidain, suttillahu fi suttil walidain." Ridhonya Allah tergantung ridhonya orang tua, murkanya Allah tergantung murkanya orang tua. Orang tua sampaikan, dengarkan baik-baik, insya Allah engka tu barakka'na matu dilolongeng. Narekko tania idi runtui anakta, narekko tania anakta eppota, narekko tania idi, insya Allah keluargata yang lain. Yang penting mappedeceng ri to duae pajajiatta. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka mari kita luruskan niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hidup tidak selamanya hidup. Suatu saat kita akan merasakan yang namanya kematian. Mati adalah merupakan rahasia Allah. Kematian tidak mandang apakah kaya atau miskin. Mati tidak mandang apakah kita orang kaya atau miskin. Mati tidak mandang apakah kita sehat atau sakit. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko narapi ajjalenna seddi rupa tau, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Pertanyaan, apa yang akan kita bawa? Waramparatta disalai, bolata ditinggalkan, otota pasti disalai. Apa yang akan kita temani? De'gaga lain adalah amal. Decetta, pangkauketta, ampe kedota, wettutta to ri lino. Itulah yang akan kita bawa untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada hikmah, mudah-mudahan ada maghfirah, mudah-mudahan insya Allah napainringi Puang Allah Ta'ala, nateriwangi pammase lino lettu di akhirat. Na insya Allah mudah-mudahan mattamaki di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawata, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa anit tabi tabi tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wansurna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan indal maut, wa rahmatan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagyi ya'idukum la'allakum tadzakkarun. Wa la zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.